Beli kal dadi dagang ancuk. Nah. Bang ada aja bapak ini pedagang. Téh pucuk, téh pucuk, téh pucuk. Iya, yang rasa ya, kawan. Men dija rasa ya. Sangarene sangarica. Artine? Artine? Samarene samarica. Samarene aja. Bangun! Selamat pagi, Cikgu. Né sumedal Ratu, mangda nénten butuh kén sabeh, eh. Pekidis-kidis. Sing ada sabeh. Gedé tetelan. Laki cerakan ulun makan. Ayo, mangdo. Anget kari lampakan. Jogapang titiang ulun do. Ini kaki pemakan paling. Di. Luwih sabar. Waduh, cerakangku kita matur. Yang parekan Palungguh Ratu. Ayo, nunaning pati. Duh, duh, kapan titiang purun kuno siaga? Hei, bener tapi. Ya, oke. Tanyaan ulun be paraya, anu be kanawan. Palungguh Ratu jaga pacang nginep wangsa. Bener. Yén kénten sedeng becik. Nah. Pangda kanti benung ketanggal. Yo. Patut benung ngajalan catur pariksa. Nah. Makanya kita dalam rumah juga. Nggih, tiang jaga nyareng. Ada sila-sila, apa kata dulu? Terus, ngiring mangkin Putri Dabdab, Ratu. Raga. Nggih, ya, Ratu. Mangké ulun beparaina pikanang kuasa. Ringlis, ringlis, Ratu. Mana putra bakal nyineb wangsa, mangda kanti ketara, iraga pang sing masih ketara dadi. Oh, patut raga masih bakal apa adané menyembunyikan identitas. Mangda perlu kanti ketara. Beli kal dadi dagang ancuk. Nah. Pang ada aja bapak né pedagang. Mangda kanti ketara. Nah. Cek jemak-jemak kan malu. Inget ke wayah. Nah. Téh pucuk, téh pucuk, téh pucuk. Isi 1.000, isi 1.000, isi 1.000. Udah sih lah. Dagangan ternyata medagang ketan. Udah sih, Pak. 12. Aduh. Wih. Ya. Oh. Yén lamun niki sinah sampun prasida. Lah makané tan ketanga, Pak. Nggih. Uling di jaba. Ya. Jani adané patut ganti mangda bena ketara. Nggih. Api meleneng, apa adané borang, adané kena bana. Mangké ki ngulun bé praya mengaran I Krekek. Sira? I Krekek. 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 Ida Brahmana Putra dadi Krekek. Krekek. Nah, jaba. Nah. Beli? Aldebaran. Amana Manopo. Wah. Amana Manopo tu dah luung tu. Oh, sing nak wani tu. Sing, tapi sing nak popo benar ni kena wani tu. Nah, beli Aldebaran. Oh. Alde kebakaran. Becik, becik. Nah, sampun. Mau seserap mangkin. Ah. Yang mangkané nak pada titiang mangka saya juga suara. Kan ijo né, Pok. Né mara neked di peng. Cek. Peng. Yo. Ya, ya, niki sampun ikanang penepi sirih. Né madang penepi sirih. Wis engko neked di penepi sirih. Sampun. Wih, ramén kocok né, Pok. Alas. Ya, ya, nika alas sing tirah ngatanan wani. Ngano tanu majajar, jajar kadi wayang, mawas gegana kageleran. Punyan kayu. Keluar bakati jatun. Atau kayu bah cara nak mulas. Ngeno taru malilit-lilit kadi kuan magelo. Yang makannya pada Dewa. Né mara amana menopo. Né sing mana amanopo né. Mémé Déwa Ratu. Keték enas. Tukang keték. Hah? Keték enas. Yang nyilih pis silané. Kadiang apa kana wang pawis trili? Saget ada nak luh ajak gaga. Dayang kata sing gumun. Kéwala yatna-yatna kalangan. Sing kena berpenangkan bayo bakal dipen. Sing kena. Mapan yang iki mari kana. Mapan di tengah alas sing kena, Bat. Oh. Mara luh kadén nak saja ya luwa. Oh. Saru jani. Saru. Mawinan raga patut tek. Tek. Jelema ya apa-apa. Patut. Yén manusa ya pasti ngentek batis di tanah. Oh. Yén sing manusa sing ngentek batis di tanah. Ada tegar ke atas. Beli bakal balik. Aduh. Kéngkén? Né jerijin batis né pun cak cekuh. Kéto Putu. Aduh, sekala. Kadiang apa, Cak? Sekala. Kéngkén to? Sing ngenteg tanah batis. Sing ngenteg. Sing ngenteg tanah. Adi kéto? Karpet di sini. Mabo né kadiang. Hah? Tiang mabo rasa nika. Mabo apa? Mabo rasa. Mabo rasa. Oh. Mabo rasa mi. Mi nika bon. Asal mabo rasa. Tawang raga nika tongos mi, yan rasa di jana nika mi. Tawang raga. Ngudiang sing tawang? Yén mi ngrasa jeg di betén pungsetné mi. Yé Ratu, lek. Men dija? Iya, yan rasa tawang. Men dija rasa? Yan mi rasa di emel-emel, tawang. Oh, né sing emel-emel. Niki glemer-glemer. Sing emel-emel, umbul-umbul. Yayi Mas. Yayi Mas. Yayi Mas. Ah. Enak tulus akan sih lawan kakang. Enak tulus akan sih lawan kakang. Natar kakung, Yayi. Jukut kakung, Yayi. Wah! Natar kakung, Yayi, kangkung. Betemu sih. Jukut kangkung, mamang gitu. Betemu sih itu. Natar kakung, Yayi. Was penuluh dekat, dekat, dekat. Pas langkah. Was penuluh. Was penuluh. Idep kakanda kapetek. Idep kakanda kapetek. Ngalih bunga lo, Yayi. Ngalih bunga lo. Ya, wéh. Coba orang kéto, coba lengah. Kéto-kéto orang. Né mara mula jelema lengah, orang kéto nyak. Lawan, lawan. Loh, iya, iya. Lawan, lawan karo wayah. Singgih. Oh, iya, kelipan. Adi cara nak, adi cara nak kalau bekere ngentut, adi. Ya, nak tua kan gitu. Kan ya, kan gitu, yang oyong ya, singgih. Singgih. Singan nika kaki. Wah. Kako, kako, kako. Kako, kako, kaki. Kaki. Rasa kekeneng asra-asra. Wah, serangkan bunga. Harga diri, harga diri. Kamarene sama-Rica. Artinya? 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 Sama Rene, sama Rica. Sama Rene aja, ya. Cik nang nemu kene-kene, yang berdua. Aduh. Oh iya, ngerago cang sing enam. Cang sing enam kene masih. Halo, ada masih anu nih. Ah. Dia nepuk nih bajang, bajang nih, kene potong nih. Ah, man. Kayu luk di sepito, pengaglak suping tadi. Artinya? Jawan bayu luk sing ada kita. Leklak-leklak nya dia. Wéh. Wéh, nanang beli junah. Nak anggo cucu ke ragane. Benahnya beli mapumpi sih ragane. Jadi, kan gitu. Kaki aja masuk, Pak. Nah. Barang dia masuk, dia masuk. Oh, barang masuk. Masuk. Ya. Oh, kadang masuk. Gak akan tuh. Nah, coba nyatu. Nih, baja masuk. Nah. Dia nanggung. Kadang man ko kantin tau. Beli bakso dah, kacang barang jago. Oh, barang kadang jago. Belum pentol dia. Oh, kadang nama lu pentol, kadang barang mengerah dah dulu. Pentol itu orang. Nah, yo kak itu tuh. Yo nanggung, yo nanggung dah dong. Oh, tanggung kok. Oh, tanggung yo ngasuh ujang. Iki to. Tong peh yo ngasuh ujang. Tanggung kok. Tanggung kok kan kak, tanggung meh kok ning asuh. Alah, pada tanya. Siapa ingat nika kadang aku anu mah? Nah. Sapa sira punya jerago mau ini nang kiring tengah ya alas. Orang ya, gua ada kenangan dari cok. Kemudian diri orang, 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 orang. Ingsun Narotama, kabeh pengaran sira satu winas. Coba dah. rason dagang saté. Luir kaluarga. Yang tetuas kumulatan ikan. Siap marasa kelulutan titiang ngetun kejegég raga. Tumbén. Enak pada sigela. Tulus aku sing kelawatan. Tulus sing kasuécan raga. Yang beli naik. Yang beli naik tuh. Coba. Saya coba beli. Kadén nak cara pengelocok beda, oi. Ternyata pengelocok baru kok. Ewah, gelap pasir. Nyau, nyau. Enak pada sing gelap. Wéh, wéh. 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 Apa ada tukang kapok, berapa tatakan tuh, wéh? Untung jegég-jegég. Itu sedang malu, dasar malu nah. Nanti itu. Wéh. Wéh, jegég. Ini ada ajak sekali. Wah, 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 wah. Wah. Duh. Nah, tante ini teko. Oke, oke. Bangun! Selamat pagi, Cikgu. Pebalih sing tawang, pebalih mata. Pebalih sing tawang, pebalih mata.